Марша догӀийла. Дела маршалла хуьлда, Дала диканца бекхам бойла хьуна, тахана ахьа сайна хьаделлачу вакалатана вистхилла со. ХӀокху хезачу хенан чохь хӀара нах цхьацца ярташкахь цхьана нахана хьалха а буьйлуш, рузба а дойтуш, нехан зуда ялор, яхар, стаг дӀаволлар, маслаӀат, нехан хьашт кхочушдеш, ярташкахь имамаш болуш, Дала шен къинхетамца иштта цхьана хӀуманна билгал а бина, хьалхабевлла лелаш нах бу йолуш. ХӀара нах ахьа юккъера къаста а бина, хӀокху нехан хьашт кхочушдеш, тахана хӀокху нахана, хӀокху имамашна, массарна а машенаш яла волу, хӀокхеран дог хьаста а волу аьлла, ахьа хьабина болуш болу хаам, иза тхан дегнаш даккхийде Ӏаш дац, хӀунда аьлча хӀара боккха болх бу. ХӀара вай историяхь, вай тарихехь хилла хӀума а дац. Массо а ахьа хӀокху бусулба динца хьакхалуш долуш долу хӀуманна, маьждиг далахь, хьуьжар ялахь, мутаӀеламаш балахь, дӀахьоьхуш берш балахь, университеташ ялахь, тӀаккха институт ялахь, хьафиз школаш ялахь, цигахь Ӏамош болу мутаӀеламаш балахь, хӀокху бусулба динца хьакхалуш долу хӀума дерриге а хьайна тӀе а лаьцна, бусулба динна гӀоьнча, Къуръанна гӀуллакхчо, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан суннатанна гӀуллакхчо хьо хилар. Ахьа хьайн сина а, дегӀана тӀехь бакъдина хьа а бойтина, цунна цхьа а шеко а яц, веза хилла волчу Далла хьалха оха тешалла до хьуна, оцу хӀуманна тӀехь цхьа а шеко а йоцуш, и хьакъ ахь кхочушдина хилар сов а долуш. Дала шен къинхетамца диканца бекхам бойла хьуна. ХӀара санна йолуш йолчу меттехь пайхамаро аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХӀай везан Дела, хӀара сагӀа дахьаш веана волчунах къинхетам бехьа, везан Дела», аьлла. Къематде кхаччалц Делан Элчано дан а дина, охьадиллина лаьтташ доӀа ду иза. Тахана ахь доккхуш долуш долу хӀара сагӀа, бусулба нехан дог хьастар, кхеран хьашт кхочушдар, кхарна юкъахь дуккха а, дуккха а, дуккха а, цунах доккха хӀума хир долуш, хьашто йолуш дуккха а нах бу. Тахана цхьана бусулба стеган хьашт кхочушдичи, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо аьлла-кх, Дала цунна 70 хьашт кхочуш а дийр ду, цунах эггара лохара дерг цунна гечдийр ду Дала. Ахь лелочунах Дала хьуна беркат дойла, веза хилла волчу Дала, ахь мел даьккхина сагӀа, мел доккхуш долу сагӀа Дала къобал сагӀа дойла. Тхан даккхийде дар, тхуна хуьлуш болу юьхькӀам, тхуна хӀара хазахетар и дилла меттиг яц. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, стигала ваьккхина буьйса а кхара хьакхочуш ю вайна, нисси цунна и стигала ваьккхинчу цунна буьйсанна эггара езачу хенан чохь хӀара болх нисбар хӀун ду хьуна аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга гӀайгӀа йоьссина шо хилла иза. Абу ТӀалиб, Хадижа цхьана шарахь дӀа а бевлла. И стигала ваккхар цунна дог хьастар хилла боху. Оцу Делан Элчан дог хьаьстинчу хенан чохь оха мискачу нехан, оха динехь болчу нехан дог хьаьсти-кх ахь. Дала дог хьостийла хьан, веза хилла волчу Дала. Дала воккхаве войла хьо, Дала къобал сагӀа дойла хьан. Вай мохк, вай дерриш Ӏалашдеш, Украина махкахь къахьегаш болу вай вежарий Ӏалашбеш. Амин. Бакъо толош, харцо эшош. Дала къобал сагӀа дойла, веза хилла волчу Дала. Мел чӀогӀа оха дуьнен чу, мел даккхий диканаш вай дийцича а, шен да хьакъастийна Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь. Пайхамаро боху, Ӏалайхиссалату вассалам, да, аьлла цо, шу ялсамани чу боьлхуш болу юккъера неӀ ю шуна, аьлла. Шайна лаахь и неӀ ларъярг ю аш, шайна лаахь зе йойур ю аш, аьлла. Да, аьлла цо, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и да хьуна реза хилар, веза хилла волу Дела хьуна реза хилар ду, аьлла. Валлахи, хьайн да реза вина кӀант ву-кх хьо. Цхьа а шеко йоцуш. Хьайн да реза хилла болу некъ, хьайн дас арабаьккхина болу некъ Дала гӀазот къобалдойла, Дала даржехь лакха а воккхийла иза. Кхин йоккха сийлалле кхаччалц яц-кх тахана оцу хьайн дена деззарг дина, цо сатеснарг дина, цо арадаьккхинарг дина, чекх а баьккхина, хӀара хаза хилла болуш болу некъ тахана лакхарчу тӀегӀан тӀе хьабахьаш ву хьо. Хьайн да реза вина дика кӀант ву-кх хьо, Дала диканца бекхам бойла хьо. Нехан санна чӀогӀа доккха дакъа лоцуш ду вайн паччахьо, вай бусулба дин агӀора массо а бусулба динехь болх беш болчу нахана. АллахӀ Дала къобал сагӀа дойла цунна, мел лелош дерг, Дала диканца бекхам бойла цунна. Ӏелам нах хьа а кхайкхина, тӀаккха дог хьаьсти цо, накъостал ди. Дала мукъ лахь, иштта оцунах бусулба нах, вай паччахь баккхийбеш бу, муьлххачу хӀуманна цунна накъостал ди, накъостал ди. хаам, иза тхан дегнаш даккхийдийр, Ӏаш дац, хӀунда аьлча яра боккха болх бу. Яра вай историяхь, вай тарихехь зулам а дац. Массо а ахьа хӀокху бусулба динца хьахлуш долуш долу хӀуманна, маьждиг далахь, хьуьжар ялахь, мутаӀеламаш балахь, дӀахьоьхуш берш балахь, университеташ ялахь, тӀаккха институт ялахь, хьарфий школаш ялахь, цигахь Ӏамош болу мутаӀеламаш балахь, хӀокху бусулба динца хьахлуш долу хӀума дерриге а хьайна тӀе а лаьцна, бусулба динна гӀоьнча, Къуръанна гӀуллакхчо, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан суннатанна гӀуллакхчо хьо хилар. Ахьа хьайн синан дегӀан тӀехь бакъдина хьа а гойтина, цунна цхьа а шеко яц, веза хилла волчу Далла хьалха оха тешалла до хьуна, оцу хӀуманна тӀехь цхьа а шеко йоцуш, и хьакъ ахь кхочушдина хилар сов долуш. Дала Шен къинхетамца диканца бекхам бойла хьуна. Яра санна йолуш йолчу меттехь пайхамар ваьлла. Цхьана дийнахь 309 имаман 309 машен елла, царна хӀоранна цхьацца 100 эзар сом дала, Дала Шен комаьршо елла хилла волуш волу, гӀиллакх делла, Делах кхерар а делла, деналла делла хилла волуш волу вай паччахь Рамзан-Хьаьжа, бакъ ма ду иза, Дала хаьржина ца хилча, Дала оцу тайпана озабезам бина ца хилча, цуьнга дика болх балур ма бацара. Веза хилла волчу Дала къобал сагӀа дойла вай паччахь Рамзан-Хьаьжас мел динарг, вай мехкан нана Аймани-Хьаьжас мел динарг Дала къобал сагӀа дойла.